Halo teman-teman, kembali lagi bersama saya. Kali ini saya akan memberitahu bagaimana caranya mengubah atau mengedit efek suara di KineMaster. Oke, langsung saja kita buka aplikasi KineMaster. Ini saya menggunakan KineMaster Pro Indonesia. Langsung saja kita klik ikon plus di tengah ya guys ya. Buka ikon plus dan kita akan memilih 16:9, tergantung selera Anda semua ya. Untuk memulai kita perlu media atau foto, karena suara yang kita bikin harus ada medianya untuk mediumnya atau pengantarnya gitu ya. Pilih salah satu foto aja, pilih yang ini aja. Lalu kita ikon plus, centang, lalu panjangkan sesuai dengan ukuran suara yang mau diedit. Oke, segitu saja. Oke, cukup. Setelah itu pilih audio. Pilih audio. Ada saya tandain ya. Pilih suara yang mau diedit. Nah, ini contohnya. Langsung klik ikon plus, lalu klik centang ya. Setelah itu klik audionya, lalu kompresornya diaktifin, klik lagi, pencet 3.3 yang sebelah kiri 3 kali guys, dan majukan untuk baris yang ketiga. Majukan untuk baris yang ketiga, ya majukan. Yang kedua juga jangan melewati yang ketiga, harus ada jarak, kurang lebih seperti itu ya. Klik lagi baris yang kedua, untuk volumenya harus lebih kecil dari yang pertama ya, perhatikan ya. Kemudian yang ketiga juga sama ya, saya yang kedua sama kayak yang kedua, caranya harus lebih kecil dari baris yang kedua. Kalau yang kedua harus lebih kecil dari baris yang pertama. Paham ya teman-teman ya, perhatikan baik-baik ya. Oke, 20. Kalau yang kedua 40. Di ujungnya juga sama ya guys ya, dari awal sampai akhir harus sama 20. Oke, siap. Dan setelah itu baris yang kedua klik dan aktifin loopnya. Yang ketiga juga sama, diklik dan aktifin loopnya. Setelah itu kita dengar ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kurang lebih seperti itu ya teman-teman ya. Jadi ada efek kayak setelan sound system gitu, ada pantulan-pantulannya. Kalau misalkan ada kurang pas atau gimana ya, bisa diatur sendiri kayak gitu caranya. Oke, kalau misalkan ada pertanyaan atau apa, komen aja di YouTube atau di IG nya, dan jangan lupa like, share ya guys ya, untuk mendukung channel ini ya. Bismillahirrahmanirrahim. Idza waqa'atil waqi'ah laisa liwaqa'atiha kadhibah. Nah, kurang lebih seperti itu ya teman-teman ya. Jika kalian mendukung channel ini, silahkan subscribe, like, dan komen ya.
Sekian dan terima kasih YouTube video. Dadah.